Siman pasá di djaluna te ku djasabra, i 5 dia total, djasabra nan a bai bèk, nos tin sinku inspektor di Hulanda, di Inspectie Hulanda na Aruba, entre otro Erik Martijnse, ku ta direktor di inspektie, nos tin Laurens de Cruz, ku ta inspecteur speciaal onderwijs, nos tin Marlot Zeldenrust, ku ta financial directeur di onderwijs di inspectie na Hulanda, nos tin Arne Leer, ku ta onderzoeker bij de inspectie onderwijs, i tambe nos tin un total di sinku den e kaso aki, ku den kuadro di landspakketten i den kuadro di tussenrapportage ku ta riba mesa desde yanüari e aña aki, a bini pa mira e adelanto den e puntonan. Ma nos sa, e tussenrapportage tin 13 rekomendashon, 13 aanbeveling, i di 13 aanbevelingen aki, e inspektornan, huntu ku Inspectie Aruba, huntu ku Minister Onderwijs i huntu ku diferente teamnan ku paralelamente a wòrdu instituí pa pusha proyektonan aki, nan ta bin kontrolá i nan ta bin toets i nan ta bin yuda si berdaderamente bo ta dunando kontenido na loke ta den rapport i palabrashon asina ku Hulanda. Mi mester bisa, Aruba ta koriendo, nos ta un frontrunner, nos ta mas adelantá ku Kòrsou i Sint Maarten den kuadro di kumplimentu. Erik Martijnse na final a graba un entrevista su mes a duna hopi elogio na Aruba den totalidat, gobièrnu di Aruba, pero tambe sigur na ministerio i tur profeshonal kon ta atendiendo ku e rapport aki. Lo mi no bai muchu largu, pasobra e tema ta bastante amplio, pero sí di 13 rekomendashon. Rekomendashon 1, ku ta registratiesysteem voor kengetallen, pa bin ku un bon database, pa nos un sentral, gobièrnu tin un sentral, ku data di tur 85 skol. Esaki ta un proyekto ku ta andando. Proyekto aanbeveling 2, maak een eenduidig en consequente keuze in het taalbeleid. Un komishon desde mart ku ta hasiendo ta den un ronda ku tur stakeholders i desèmber e rapport final tambe ku e direkshon. Esaki tambe nos a score bon di nan ta papia direktamente no ku minister so, nan ta reuní apart ku komishon, ne, pa tin garantia ku ta wòrdu hasi, dus nan tin kontakto direkto.